Encanto Group koopera ho Jobs Global International sei harii sentru treinamentu ida ba timoroan sira iha área inglés no oinsá atu sai servisu iha estranjeiru. Diretór Encanto Group, Jonico Jerónimo, hato'o asuntu ne'e hafoin reuniaun ho Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidente Aitarak Laran, Dili, tersa-feira semana ne'e. Jonico mós promete sei buka treinadór internasionál hodi fasilita treinamentu ba joven timoroan sira. Nune'e sertifikadu ne'ebé timoroan sira hetan bele uza ba asesu iha kualkér nasaun. Ha'u ko'alia ho Prezidente Jobs Global, ita tenke ser loke fali International Academy Training Center. Depois, bom, ne'e mós liur mai, hanesan agora ami halo akordu ho Cambridge University iha UK, no iha John Lewis Jobs Global iha União Emirado Árabe, oinsá para bele haruka treinadór ne'ebé ke internasionál mai, para treinu ita-nia, para sertifikadu ne'e bele simu iha kualkér nasaun. Bainhira kuandu Timor hetan ona sertifikadu, por ezemplu, hanesan English for Job, cabin crew no hospitalidade. Ha'u sente, bainhira kuandu hetan sertifikadu, sira bele apply liuhusi online. Tanba sertifikadu ne'e recognize by internasionál, padraun internasionál nian. Iha sorin seluk, Prezidente Arabian Center Human Resource Group Jobs Global, Samer Sabile, rekoñese nasaun sira iha mundu enfrenta problema dezenvolvimentu rekursus umanus. Tanba ne'e sei fó oportunidade ba timoroan sira atu hasa'e sira-nia abilidade hodi apar ho ekonomia no servisu iha United Arab Emirates. It can help to the Timorese nationals. So our meeting was discussing how we can contribute to the people here, how can we contribute to the economy, to the skills. Developing human resources is one of the most important challenges any country may face, especially when it's on the early stages. So we are a major contributor to that sector. We run our program for giving actual jobs, which gives skills to people traveling abroad. They come back to their home countries. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post.